Leis na cinnte tá tathair ag deanú Crosóg Bhríde an táim seo bliana agus ní éisceacht ar bí é iarthar bhealh firste. Fear do bhainú bailín na scríne atá man na Crosóg a dhéanamh an céad lá fiara agus déantí Cormac ó Donald le ceachtbag siimplí a thuairt déin faoin cuirt seanéasta seo. Cormac gur míle maigad is a bheith lena nniu? Fáilte ród na lein. So Cormac, cén dóid dosaidir Crosóg Bhríde? Le gach ceanna tá tú gal a lubu, má bhríonn tú idir méir agus áirdaga lena dhéanamh níos boga sa dáis go lubann se. Tá sé siimplí sin go dtí an taon boga amháin atá dheáil leis an fud a dhéanamh nó leanann tú den dóid chéarna. Agus dearm sa go bhfuil sé siimplí nó tá na bliantí cleachtaí agam leis an rád tá níl mór na géist a bheirinne agus mar tí tú tagan form an Crosóg go há scipaíonn sin. Tiontaíonn tú an gréim le gach ceanúir nó ceanglíonn tú sin agus ceann tú an áite agus téann sé fríd hís faoi agus ar clé gathúir. So má gagadú sin a do lá clé go leis go agus le obair sin a do lá deas. So hís faoi agus lub háirte go dtíir agus sin é go dtíir. Agus i mar le rushes a chuirtear ar seo, go déon focail atágaí na Gaeilge? Well, tá coppla legan éagsúla sa Gaeilge bíon daoine a caint hís tíir a sílam fá luachra. Ach fuair alta a thula a héan na fagatha. Cá dúlam tú héan an chuir seanéasta seo? Well, bhí an dúlaigh maithair in sa nós seo agus bhí almost mhór aige den Cros Bríde agus is nós a chleachtaí sé héan gath bliain sáil agus nós a dólam Virginia bhui is ar a gluúin a dólam meise an rud a bheirinne. Agus nach chreitin tú go bhfuil sé géirí níos caitianta na Crosóg seo a dhéanamh? Tá sé caitianta go leorastáithe agus beidir a géirí níos caitianta de chéile ach tá sé sean amsirthe mar d'ir tú héan. Agus go dé star na Crosóg seo nó na scialtaí a muinneann na Crosóg seo le Cros Bríde? Deirtar an sin fan am sin fá háit na Críosteach a gur ó sean taoise de chuid na háite nó deirtar gur bé áthair bríide a bhí géist, deirtar a scialtaí eile gur taoise áiteal a bhí géist. Is casa gur ód fear seo is saothú bháis go bhí agus bhí sé géirí teacht leis a Críosteach sular déag sé nó sular néagad sé agus bhí Bríde a géirí an Críosteach agus an trnáid a bhíní dó agus fan am sin ní ód orlar ach fagatha agus rudí mar sin agus hí sin sin agus de a chéile a tógáil fagatha ón orlar gur cruthú sí Crosóg agus gur míú é seo den taoise agus gur ghlac sé leis a Críosteach so bhfuair sé buas. Sin an scéal mór fa de Cros Bríde agus an Crosóg. Mar déim tá go leor scéaltaí ach sin an príomh cineál scéal a thula meise. Tá sé mór go leor an éis agus an áit Lanston a réid tá sé chuir le. Ach leis an rud a ceangal agus eile caiithú a logan síos agus choúgus a logam síosa séití seonaí chéile. So tá clásbag agam brathú an céad Crosóg eile an balla sin ar céad fog eile go an eascail an balla sin agus an rud a dhéanamh má bhagam an robbal a cin seo amach agus ceanglaim sin fríd sin go déaglaad é agáil síos agus go bhhaine se ina crot. Agus an sin heige a cheangal agus de réad a dhéanamh leis. Well, Cormac, gur míle maigad a seo le a haispeistú inniu, tá sé fear special ar fad. Fáilte ród.